Guys, welcome back to my new vlog. So guys, hingke haino hai lamsok piro nongno ani vlog o, hingke tabuk kaisa jaga thangnai tongo. Mane, tamo sanai town o thangnai tongo, Orion Chomni o kisa manwi painani bagwi. Hingke norok bar thangwi manlaiyano, phunuk hai phunuk ang. Tabuk hingke chwng thanglai tonglaio tomtom bai, hingke aro sogwi norok bai malaiyano. Sok pailaijak. Borok bangma maro suwati. Tini tasa borok bangkha. Borok maro. Hinkhe chwng sokpaikha, sokpainai o jaga ang tabuk ticket counter o ticket nai tongo. Ticket kwrwi hinkhe to hapmaya hinkhe tamo to norok jotono saimano 10 rupees khai ticket. Hinkhe iko tabuk haplainai. Hinkhe haplaikha, habwi nukha mela o ang tin bar haikha do tabuk bai. Tokhono amswk borok nukya kho tini kha, borok bangkha motamuti. Pura mela hwnkhe mela haino mane tini yang o town hall, Rabindra Bhavan sogo bo mane tamo sanai program rok tongna bagwi bangkha tini borok. Hinkhe borok kwbangma nukha ta tini khai. Hwnkhe ang duibar hai thangkha, duibar haimani ekbar phano amswk borok kwbang nukya ta, hwnkhe tini first borok kwbang nukha, iko nukma khna norok, hwnkhe chwng tini jotono hailaio family kaisa no, hwnkhe iko borok kwbangma tini. Aswk khe borok kwbang. Hwnkhe iko hapkha, habwi naimani borokni phap bai ebri tungphlaui tongsio ang, ang uansugwi tongkha. Aswk sweater kotor chum haiya chakha, am bagwino hwnwi nai. Tophano se tungphlai tongo, aswk patla kan hai phano chang. Hwnkhe iko o jaga clip rok, collection kwbangma, rubber rok, gada rok. Hinkhe ang nai tongmani amo se amswk expensive, my God. O clip kaisa swngnai masa 250 rok sano hwnkhe ang manakha ta ba. Ang abo hai same se clip paijak do. Sukuntola o kaisa wngkha amtwi churimala dogan kwrwi ah jaga naimani kha, ah jaga khe ang 40 kaisa paikha omo hai same. Abo ang tabuk use bo khlai tongo, but aphuru khe ang swngnai mani amswk dam wngkha. Ang o video tabuk late khai kisa upload khai tongdo, aphuru somoi kwrwini bagwi ang video edit khai ri manliya. Hinkhe iko taklai khe amswk dogan kwrwi, dogan tongphano o thangnai last year rogo hwnkhe yang bai yang bai duita gate khai khai deba, hwnkhe taklai khe amswk wngkha kotor ya. Maybe obo tamo expo bo ya, tamo jani siya bo hwnkhe maybe tei waisa rok da wngkha tamo sanai mela no saimaya, but obo tamo industry da tamo hwnwi ang bo pori se naijaya. Hinkhe ang tabuk mo tabuk se edit khlai tongkha ba. Hinkhe iko yango wngkha furniture rok naithok naithok mane nogo tonjaknai rok iko naithok naithok. Camera no ang video tisa twi phaikha ta aphuru naithok hwnwi nai. Hinkhe manwi le naithok naithok, amo se price khe amswk dam dam. Mela rogo hinkhe teibo se manwi dam khe phalbaio tabuk. Hinkhe iko o jaga o naithok naithok kisa pathor ni mwtai rok, mane nogo tonjaknai rok naithok ta. Hinkhe iko o jaga rogo bo clip rok naithok naithok, naithok le naithok bai do, amo se price wngkha hwnkhe dam dam. Hinkhe ang kunu naliya, nana bo kwrwi aswk hinkhe ba chajaknai rok nanai ta. Hinkhe iko o jaga o bo clip rok mamang. Clip rok, gada rok, bracelet rok, amtwi rok mang bisi kwbang. Iko nuk mankha na norok yango. Hinkhe iko o jaga o ang earrings hwnkhe jese mela jaga phano thangdi, jese jaga phano thani ang earrings hwnkhe amswk khe hamjakgo. Earrings nakha ang ah jaga tinta, hinkhe iko yango hwnkhe kurti ni collection rok. Hinkhe omo hwnkha hwnkhe iko nukma hwna yango borok kwbang kwbang. Hinkhe aswk dogan kwrwi taklai hinkhe ba nainani bo kwrwi. Hinkhe o jaga khe banana chips rok tongo. Hinkhe uko triangle chips amo kaisa tongo. Hinkhe amo simi tubkha mix khainai, amo bo 200 ni hoito start wngkha. Najaknai ta hinkhe 200 ni nakha. Hinkhe o jaga o kaisa iko chajaknai hotel ta iko Indian food. O jaga o wngkha habwi nai chwng chakha. Wngkha chana nasuk laijak nawi nai tabuk khe first payment ma khaio ampore nawi nai iko chole bhature. Ang to sokjakya hai phano chaini hai kisa hinkhe amoni pore iko cha nwnglaikha, cha nwngwi pakora chakha hinkhe tini amswk nung sinai ta tai tamsa iko berai laikha manwi kisa misa paikha hinkhe iko scenery rok naithok naithok khe rijak bonsai hai khe. Hinkhe tini vlog aswk sinai, bye bye.